mate ruin iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, balun rai to'o ona tinan 20 maibé seidauk iha teste ruma. Mate ruin sira ne'ebé durante ne'e rai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, balun rai to'o tinan 20 ona, maibé seidauk iha teste finál ruma, hodi hatene loloos mate ruin sira-ne'e husi saudozu ne'ebé nian. Tuir Xefe Departamentu Forensik Hospital Nasionál Guido Valadares, mate ruin sira-ne'e balun teste no konfirmadu ona husi saudozu balun, no balun seidauk iha teste finál to'o agora. Balu 20 anos ona, 10 anos ona, ida-ne'e isu boot ida. Ne'e ruin sira ne'ebé maka, por ezemplu, ruin ida-ne'e ita suspeita, ita menduga dehan ne'e saudozu ne'e nian. Ruin ida-ne'e ita ne'e katak saudozu ne'e nian. Prontu. Para atu konfirma, presiza teste finál liu, hanesan teste DNA ne'e. Infelizmente, ida-ne'e durante la akontese. Akontese ida rua, konfirmadu ona, mas iha fali loker ne'e nia laran, dala ruma iha fali ruin ne'e, ruin rua, ruin tolu. Suspeitu ema ne'e nian. Dala ruma hanesan ruin ne'e ita la hatene, ema nian ka animál nian, ne'e mós lori hotu mai. Ne'ebé, ida-ne'e mós presiza atensaun i atensaun ne'ebé mak nafatin i presiza desizaun ne'ebé mak klaru kona-ba asuntu ida-ne'e. Saudozu Mau Brani, iha Likisá, e depois rua tan, i ikus liu maka foin daudauk, iha fulan kotuk ne'e ami konsege identifika saudozu Komandante Lino Olokasa, komandante sektór leste, iha era 76, 77, 78. Ne'e mós rai kleur tiha, nia lori mai Uatulari, ema oho sira iha Uatulari, hamutuk ho saudozu Solan, Serakei. Saudozu Olokasa nian mak konsege konfirmadu, saudozu Serakei ho Solan nian, família deside para, se hakarak tuir dalan kultura nian, hili fatuk ka buat sira-ne'e. I mós iha parte seluk iha ema sira hanesan lideransa boot sira, naran ba boot sira hanesan Mahudu Ran Kadalak, David Alex Daitula, Señór Afonso Redentor, Enfermeiru Mateus, ne'ebé mak sai lejenda boot, yo. Agora ne'e depende desizaun governu nian atu halo oinsá ba ida-ne'e. Xefe departamentu ne'e hatutan, mate ruin sira-ne'e ke'e hodi lori ba rai iha mortuáriu atu halo teste, hodi identifika loloos saudozu sira, hodi haloot iha fatin ne'ebé dignu, maibé to'o agora seidauk halo teste. Mas agora atu identifika loloos ne'e, kan presiza teste ida be konkluzivu, hanesan teste DNA ne'e, komisaun omenajen, mas be ministériu hira ne'ebé maka kompetente, não, ne'e, ita tenke ser lori, ita la iha teknolojia ida be sofistikadu hanesan ne'e. Beibeik ona, ne'e loos istória foun. Ne'e beibeik ona. Tinan hira ka se 2021, 22. Inkluindu mós ruin sira ne'ebé maka vítima husi violénsia, atrosidade, brutalizmu, barbarizmu milísia nian. Milísia 1995 be oho ema, sera ema, sunu ema, raba to'o kareta iha Tasi Tolu ne'ebé, sira ruin barak sei tau ne'e. Ne'e mak kuandu hakarak ko'alia rekonsiliasaun, ko'alia, mas keta haluha mós ita toba hela ne'ebá ne'e. Ne'e la'ós hakarak ko'alia para atu kontra ema nia desizaun, mas ne'e realidade. Ita hakarak ko'alia rekonsiliasaun, bele, la iha problema buat ida. Mas agora ita dehan atu rezolve oinsá? Ruin sira be atus sira naklekar soe hela ne'ebá ne'e. Foti ba, derrepente ba hakoi tiha de'it. Halo tiha fatuk iha monumentu ne'e, só ke'e rai-kuak boot, só tama tiha de'it, taka tiha de'it, la, ha'u sente ida-ne'e mós la loos. Aleinde ne'e, mate ruin sira ne'ebé durante ne'e rai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares kuaze 200. Tito Silva, Azina Lola, GMN.